Di pogbubu adong sada bugu-bugu na matua. Jadi dok na tua-tua ima madok anakna. Ba biana mau bayi no muali amang. Ai sotak bayi nau ma fokus mangyotot kamu mangyotot namu. Sotak jala sotak bayi nau sotak bayi ko mangopau dungi didok anak naima madok ibana tuturo na didok miali nang dang tagi uton hoami di baini tuliyang na didoleki tuliyang na didolok ni hutat taun ma dagi nang utauon sedisi ma ho pai malau bojoli jadi diopa ma ibana managua tuliyang na nidok nai yang go ibana dok sudena sida ma fokus ma tu harangan tinggal ma anggo inana dot akau gasan na umaga na sotak usung na sida asa dong go di huta bojoli danga dong di dapot di sijolma olan aka pinahani isi ni huta ina ma di dapot di si jadi ima duduk bai taban-tabanna alai bong ini manganggui mana tua-tuai ala tibuk-tibuk di ida liang di bai sodang ni bulan di dogma diangguk nai nunga di sulu au ninna jadi tak bege maswara itu bojol na di hutai kabelau na debas yang nasira manopok liangi badi ida na bogu na matua-tuai badi ida bogu na tua-tuai do akau gasan na binunion ni isi di huta disi jadi dibunuh mana tua-tuai jala dibuat masude ugasan na diliangi asa dangadong holong ni gua di halak pojoli nang tuna tua-tua siap pogbubu lau musim bojoli tu sait ni huta.